bois ne me disent rien qui vaille. Les bêtes qui vivent dans les forêts à licorne finissent par apprendre un peu de magie, elles aussi. Même celles qui sont appelées à disparaître. Des licornes? Je croyais que ça n'existait que dans les contes. Nous sommes dans une forêt tout à fait ordinaire. Je ne me trompe pas. Une forêt où les feuilles ne tombent jamais, où la neige ne tombe jamais, où le printemps règne toute l'année. Je te dis, moi, qu'il reste une seule licorne au monde. Et tant qu'elle vivra dans cette forêt, nous n'y chasserons aucun gibier. Alors faisons demi-tour. Nous chasserons ailleurs. D'accord. Reste où tu es, pauvre bête. Ce monde n'est pas fait pour toi. Reste donc dans ta forêt à faire verdir tes arbres et à protéger tes amis. Je te souhaite bonne chance, car tu es la dernière. Je serai la seule licorne qui reste, la dernière. When the last eagle flies over the last crumbling mountain, and the last lion roars at the last dusty fountain, in the shadow of the forest, though she may be old and worn, they will stare unbelieving at the last unicorn. When the first breath of winter through the flowers is icing, and you look to the north, and a pale moon is rising, and it seems like all is dying, and would leave the world to mourn. In the distance, hear the laughter of the last unicorn. I'm alive. I'm alive. When the last moon is cast over the last star of morning, and the future has passed without even a last desperate warning, then look into the sky where through the clouds a path is torn. Look and see her, how she sparkles. It's the last unicorn. I'm alive. I'm alive. Cela ne se peut pas. Pourquoi serais-je la dernière? Qu'en savent les hommes? S'ils n'ont pas vu de licorne depuis quelque temps, ça ne veut pas dire que nous ayons toutes disparu. Pourquoi disparu? Il n'y a jamais eu d'époque sans licorne. Nous vivrons éternellement. Nous sommes aussi anciennes que le ciel, que la lune. On peut nous chasser, nous prendre au piège. Nous pouvons même être tués si nous quittons nos forêts. Mais nous ne disparaissons pas. Suis-je vraiment la dernière?
Pom, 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 pom. Oui, on m'appelle le baladin. Ah, comment allez-vous? Bonjour, papillon, sois le bienvenu. As-tu fait un long chemin? Je suis toujours en chemin, youpi, pour être près de toi. C'était deux lapins qui voulaient voyager, mais ne savaient comment. On voyage, monsieur du Mollet, si la ville vous plaît, auprès de ma blonde. Un peu de respect, s'il te plaît, papillon. Sais-tu qui je suis? Tout à fait, oui, tu es une poissonnière. Tu es tout ce que je désire. Tu es mon soleil. Quand tu seras bien vieille, le soir à la chandelle, tu es ma choupinette mignonne, pleine de boutons. Dis-le, mon nom, alors. Si tu connais mon nom, dis-le-moi. Ton nom est une cloche au son d'or au fond de mon cœur. Je briserai mon corps en 1000 morceaux pour t'appeler par ton nom. Dis-le si tu le sais. Rumpelstiltskin, ça te va? Oh, c'est moi qui ai tort de penser qu'un pauvre papillon idiot serait mon nom. 1, 2, 3 petits soldats. Papillon, au cours de tes grands voyages, en as-tu vu d'autres comme moi? En as-tu vu même une seule? Oh, l'as-tu vu? Oui, l'as-tu vu? Oh, l'as-tu vu? Oui, l'as-tu vu? Papillon, même une seule. Dis-moi si tu en as vu une seule. Une pour moi. Chapeau de bois. Turlututu, chapeau pointu. Va loin, poursuis ton rêve. Ça m'apprendra à te poser des questions. Les papillons ne savent rien que des chansons et des poèmes et ce qu'ils entendent au hasard. Tu fais ce que tu peux. Oh, papillon, va voler ailleurs. Oh, je dois m'envoler. Oh, qui perdait la mer et les plages, c'était pour la reine d'Angleterre. Quelqu'un a-t-il vu ma Kelly? J'espère que tu as entendu beaucoup d'autres chants. Je dois trouver quelqu'un qui me connaisse, qui en ait vu d'autres comme moi. La licorne, en vieux français, unicorne. En latin, unicornis. Au sens propre, qui a une corne? Unus une et cornu la corne. Animal mythologique semblable à un cheval avec une corne. N'est visible que pour ceux qui cherchent et qui est généralement prise pour une jument blanche, la licorne. Tu sais donc qui je suis? Je t'en prie. Tout ce que je veux savoir, c'est si tu as vu d'autres licornes semblables à moi dans le monde. Salut poupée, à tout à l'heure. Il est dangereux de se pencher. Papillon, en as-tu vu d'autres? Où sont-elles parties? Dis-moi dans quelle direction je les trouverai. Non, non, écoute. Ne m'écoute pas moi, écoute. Si tu es courageuse, tu en trouveras d'autres. Il y a bien longtemps qu'elles ont fui sur les chemins et le taureau de feu à leur trousse a recouvert les traces de leurs pas. Le taureau de feu? Qu'est-ce que le taureau de feu? Tiens bon là-bas, tiens bon là-bas. Sa primauté taurine est majestueuse et ses cornes sont celles d'un buffle sauvage. Devant elle, il poussera les licornes, toutes les licornes jusqu'aux confins de la terre. Et écoute-moi bien. Mais j'écoute enfin. Où sont toutes les autres licornes et qu'est-ce que le taureau de feu? Écoute. La boulangère a des écus. C'est toi ou moi, moustique. Main dans la main, dans la main, dans la main, dans la main. Il a dit que je pourrais trouver d'autres licornes. Mais où? Est-ce que l'histoire du taureau de feu n'était qu'une de ses chansons? Je ne pourrai jamais quitter ma forêt. J'ai besoin de savoir si je suis la seule licorne qui reste au monde. Et si elles se cachaient toutes ensemble, quelque part loin d'ici? Et si elles m'attendaient, moi,
si elles attendaient mon aide. Il y a bien longtemps qu'elles ont fui par les chemins, et le taureau de feu à leur trousse a recouvert les traces de leurs pas. Je dois partir vite. Je reviendrai dès que je pourrai. Tu retrouveras les autres si tu es courageuse. Oh, bonjour ma petite belle. Bonjour ma belle. Et à qui tu serais donc, hein? Une petite merveille comme toi. Oh, viens lasser sa bonne fille, bonne fille. M'en vais te bouchonner, te pomponner. Tu seras la plus belle petite jument qu'on ait jamais vue. Oh, jument. Jument. Moi, une jument? C'est pour ça que vous me prenez? C'est comme ça que vous me voyez? Oh là, doucement, doucement ma belle. Oh, tu fais bien plaisir à voir. Un bon picotin, un petit tour à la foire. Beau cheval. Qui, moi? Un cheval? Un cheval en vérité? Martin, quel cheval! Oh, elle m'a fait un croche-pied ou quoi? Je vais oublier que les hommes ne voient plus les licornes. Si les hommes ne reconnaissent plus ce qu'ils cherchent, il est possible qu'il reste encore des licornes, méconnues et contentes de l'être. Horizon rising up to meet the purple dawn. Dust demon screaming, bring an eagle to lead me on. For in my heart I carry such a heavy load. Here I am on man's road, walking man's road, walking man's road. I'm hungry, weary, but I cannot lay me down. The rain comes dreary, but there's no shelter I have found. It will be a long time till I find my abode. Here I am on man's road, walking man's road, walking man's road. La mère La Fortune et son carnaval de minuit. Foi de mon vieux cœur de pierre, je croyais pourtant avoir vu la dernière. Et là, vous deux! S'il savait, mais je ne vais peut-être pas lui dire. Il va sûrement la prendre pour un cheval. Le magicien du siècle.
Mais bon sang, pourquoi donc est-ce qu'elle s'arrête au juste, hein? Et qu'est-ce que tu crois que c'est, Rook? Qu'est-ce que tu vois couché là-bas? Un cheval mort. Ah, l'imbécile! Ça, je le savais. Et toi alors, enchanteur? Que vois-tu avec ton second sens de sorcier? Réponds-moi, saltimbanque. Je vois un cheval. Rien qu'une jument blanche. C'est ce que je pensais. C'est ça. C'est une jument blanche. Je la veux dans mon carnaval. Il reste une cage vide encore. Passe-moi la corde. La corde qui retiendrait cette jument n'est pas tressée. On fera ce qu'on pourra avec des barreaux d'acier. Oh, elle s'éveille. Je vais la mettre en sommeil. Ah, Grishmi Tashkabrana! Tashkabo! Nietzsche! Maintenant, en cage. Elle dormira jusqu'à l'aurore. Et par ici, voilà la Mandrigore. Tête d'homme, corps de lion, queue de scorpion. Bête de l'obscurité, enfin révélée. Là, vous voyez le dragon. Il crache le feu de temps en temps, généralement sur ceux qui l'agacent, mon petit gars. Au-dedans, il se consume, mais sa peau est si glaciale qu'elle est brûlante. Il parle 17 langues avec accent et souffre de la goutte. Bête de l'obscurité, enfin révélée. Couchez. Chut. Mesdames, reculez-vous. Je ne devrais pas être là, mais vite. Dis-moi ce que tu vois. N'aie pas peur de moi. Regarde tes compagnons en mythologie et dis ce que tu vois. Ce qu'il appelle le Mandrigore n'est rien qu'un pauvre lion édenté et pelé. Et elle leur fait croire que ce pauvre vieux singe à pieds beaux tout tordu est un satyre. Illusion, tromperie, mirage. Ta mère, la fortune, ne peut rien changer, vraiment. C'est vrai, elle ne peut que déguiser. Et encore uniquement pour ceux qui veulent y croire très fort. Et voici le grand serpent. Il a le monde entier pris dans ses anneaux. Non, elle ne transforme pas la crème en beurre. Mais il lui est possible de faire ressembler un lion à un mandrigore pour ceux qui veulent. Tout comme elle a mis une fausse corne sur une vraie licorne pour qu'ils puissent voir une licorne. Je te connais. Même si j'étais aveugle, je te reconnaîtrais. Qui es-tu? On m'appelle Schmendrick, le magicien. Tu me connais sûrement pas. Je divertis les badauds qui attendent le spectacle. C'est pas vraiment un travail qui soit pour un magicien, mais j'ai vu pire. Celle-là est vraie. C'est la harpie Séléno. Oui, la vieille l'a attrapée par hasard quand elle dormait, comme pour toi. Oh, elle n'aurait jamais dû fricoter avec une vraie harpie, ni d'ailleurs avec une vraie licorne, parce que la vérité dissout sa magie chaque fois. Elle ne va pas tarder à se libérer et il ne faut pas qu'elle se trouve en cage. Qu'est-ce que tu fais là? Va-t'en! Tu sais ce qu'elle a dit? Mais ne crains rien, Schmendrick est avec toi. Ne fais rien sans nouvelles de moi. La licorne. Je ne veux pas savoir combien de sorts tu as pu lui jeter. Débarrasse-toi de la harpie. Elle ne pense qu'à une chose. Elle ne pense qu'à ce qu'elle va pouvoir nous faire.
Débarrasse-toi d'elle, la mère. Tais-toi, imbécile! Il n'y a pas d'autre sorcière au monde qui tienne une harpie captive, il n'y en aura jamais! Je désire la carter! Je peux la transformer en vent si elle s'échappe, ou en neige, ou en 7 notes de musique. Oh! Ça y est! Elle va s'échapper! Non, pas encore, pas encore! Tu es à moi. Et même si tu me tuais, tu serais encore à moi! La harpie est aussi vraie que tu l'es toi, et tout aussi immortelle. Et je t'ai capturé tout aussi facilement, si ça t'intéresse. Ne te vante pas, vieille femme. Ta propre mort est assise dans cette cage et elle t'entend. Ah, elle me tuera bien un jour ou l'autre, mais elle se souviendra toujours que je l'ai capturée et qu'elle était ma prisonnière. Et voilà pour mon immortalité à moi. Toi, tu cherches ta mort de par les grands chemins, et moi je sais où elle t'attend. Je le connais, celui-là. Tu parles donc du taureau de feu? Si c'est vrai, dis-le-moi. Si tu sais où il est, dis-le-moi. Le taureau de feu du roi Agar. On t'a parlé du taureau. Eh bien, il ne t'aura pas, lui. Toi, tu m'appartiens. Tu sais que non. Garde tes misérables ombres si tu le veux, mais laisse-moi partir. Et laisse-la partir. Je ne peux pas la voir en cage. Elle est vraie comme moi. Nous sommes les deux faces du même sortilège. Laisse-la partir. Je quitterai le monde du spectacle avant. Tu crois que je ne sais pas ce qu'est la vraie sorcellerie juste parce que je fais ce que je fais? Il n'y a pas une sorcière au monde qui se soit moquée de la mère Fortune et de ses monstres maisons. Et pas une seule qui aurait osé. La harpie et moi, nous ne sommes pas pour toi. Vous êtes pour qui alors? Tu crois vraiment que ces crétins t'auraient reconnu sans mon aide? Ah non! Il fallait que je te donne une fausse corne pour qu'ils voient. De nos jours, il faut une astuce bidon de cirque pour que les gens reconnaissent une vraie licorne. Mais le taureau de feu te reconnaîtra quand il te verra, lui. Alors tu es mieux ici. Tu devrais me remercier de ma protection. Schmendrick est avec vous. Excusez-moi, mais je n'ai pas pu m'échapper plus tôt. C'est la première fois que je suis sous l'emprise d'un sort. C'est la première fois que je suis dans un monde où l'on ne me connaît pas. Oh, je sais très bien ce que tu ressens. Il est exceptionnel que l'on soit pris pour ce que l'on est vraiment. Voudrais-tu m'aider? Oh, ce sera toi ou personne. Tu es ma dernière chance. Tu peux vraiment me libérer? Oh, ce n'est pas la vie de la mère La Fortune. Elle ne voit en moi qu'un imposteur, un charlatan. Mais je suis Schmeldrick, le magicien, le véritable, authentique super fakir. Et moi aussi, je suis vrai. Comme toi, comme elle. Oui, je vais t'aider. Où est l'autre homme? Brooke? Ne t'inquiète pas pour lui. Je lui ai posé une devinette et il lui faut toute une nuit à ce monstre pour trouver la solution. Attention. Shara Sineverel, Morlin Soudai, Souli Nomira, Adi Soulibaï. Oh, pardon, j'aurais tant voulu que ce soit le sort qui te libère. C'est un de ceux que je préfère. Eh ben, essayons celui-ci à la place. Allons-y. Wachu Osuna Sumina Gananazo. Oh, ça, c'est un sortilège super. Abracadabra, cadaboum. Regarde, Scratacel. Oh, ah! Oh, j'ai dû me tromper. Oh, ça marche pas toujours. Essaie encore. Encore une fois. Il nous reste très peu de temps. Vite! Oh non, non! Lick, Colin Seranim!
Carnim! Je n'ose pas continuer. La prochaine fois, je pourrais peut-être pas... Essaie encore. Le sortilège n'allait pas, mais il y avait de la vraie magie. Essaie encore. Chère dame, vous méritez les offices d'un grand magicien, mais je crains qu'il ne faille vous contenter de ceux d'un petit pickpocket. Magicien! Mon œil! Magicien! Pas beaucoup de temps. Dépêche-toi. Encore le diable! Descendez, madame. Vous êtes libre. Ça va, Smendrick. Je te donne ma langue. Pourquoi est-ce qu'un corbeau est comme un écritoire, hein? La cage. Tu m'as volé mes clés. Pauvre faisan affamé. Elle va te présenter à la harpie comme collier monté sur barbelé. Cours! Espèce de gros tas! Je vais te faire pousser 20 ongles incarnés si tu m'ennuies! Magicien mon œil. Tu ne saurais pas faire du fromage avec de la crème, espèce de schmendrick. Elle te tuera si tu la relâches! Va-t'en, elle te tuera! Relâche-moi. Nous sommes sœurs, toi et moi. Non, vous n'auriez jamais pu vous libérer tout seul. Moi, je vous tenais. Cours, tu dois mourir! Cours, sauve-toi d'ici, vite, vite! Non. Viens avec moi. Viens avec moi. Ne te retourne pas, ne cours pas. Il ne faut jamais courir devant les immortels, ça attire leur attention. Ah, pauvre vieille femme, je ne voulais pas que... Je ne savais pas. Elle avait choisi sa propre mort. C'est le destin qu'elle souhaitait. Et toi, n'as-tu pas de regrets comme moi? Je ne connais pas le regret. Ah, Je connais le chagrin, mais ce n'est pas la même chose. où t'en vas-tu maintenant? Je cherche celle qui serait comme moi. Les as-tu vus, mon magicien? Non, je n'ai jamais vu quelqu'un comme toi. Pas quand j'étais éveillé, en tout cas. Un papillon m'a parlé d'un taureau de feu qui a repoussé toutes les autres licornes aux confins de la terre. Et la mère La Fortune a parlé d'un certain roi Agar. Alors, je m'en vais où elles sont, pour savoir ce qu'elles savent. Prends-moi avec toi. Porte-bonheur, amuseur, facteur inconnu. Tu
peux venir avec moi si tu le veux. Mais j'aurais voulu que tu me demandes une meilleure récompense pour m'avoir libéré. En fait, j'y avais bien pensé. Mais tu n'aurais pas pu exaucer mon vrai souhait. Non, je ne puis te transformer en ce que tu n'es pas. Je ne puis faire de toi un véritable magicien. Ça ne fait rien, ne t'en fais pas. Je ne m'en fais pas. Que sais-tu de ce roi Agar? J'ai entendu dire que c'était un vieil homme qui régnait sur des terres désertes, près de la mer. On dit aussi que les terres de ce roi étaient vertes et riantes avant son arrivée, mais que dès qu'il y a touché, tout est devenu sec et sombre. Parle-moi du taureau de feu. Le taureau de feu? Eh bien, on raconte trop de choses sur lui. On m'a dit que le taureau existait, que le taureau était un fantôme. Hop, oh, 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 pardon. On m'a dit que le taureau protégeait le roi Agar, qu'il le gardait prisonnier dans son propre château. Oh, on raconte tellement d'histoires. Il y a bien longtemps qu'elles ont fui par les chemins, et le taureau de feu à leur trousse a recouvert les traces de leurs pas. T'en veux une? C'est encore loin? Nous sommes au bord du domaine d'Agar. C'est très très dangereux par ici. La mère La Fortune ne s'en approchait jamais de si près. Écoute. Oh, c'est ce que je craignais. Sauve-toi vite, cache-toi. On se retrouvera plus tard. Pourquoi? Qui sont-ils? Des bandits. Oh là-haut! Eh bien, qu'est-ce que c'est que ça? Aïe, les gars! Gare à vos têtes! Il pleut des Hey, vraiment! À bas, le roi Agar. La soupe au rein encore? Oh, la soupe au rein. Et tu pourrais au moins mettre un rafraîch, c'est le 3e soir de suite. Mais... Repose-moi, imbécile! Ah, reste bien tranquille, toi, tu es pour le capitaine Cully en personne. Bien, Jack Jingley, que nous apportes-tu là, prisonnier ou protégé? Eh bien, je ne saurais pas bien dire, Cully. Voilà ce qui s'est passé. On cherchait des voyageurs à plumer, comme toujours. Rajoute de l'eau à la soupe, ma chérie. Il y a du monde. Pas de ça ici, Cully. Encore une bouche à nourrir. La soupe a déjà le goût de se faire froide. Mon cœur, que fais-tu de ton hospitalité légendaire? Et qu'est-ce que c'est que cette crevette? Sa tête ne me revient pas. Il y a qu'à l'égorger. À votre place, je le ferai pas, car je suis Smeldrick le magicien. Et vous, messire, vous êtes sûrement le célèbre capitaine Cully, le plus courageux et le plus libre de tous. Ah ben oui, c'est bien moi. Oh, mais il raconte n'importe quoi et triple avant qu'il ne t'arnaque comme celui d'avant. T'en fais pas, c'est un genre qu'elle se donne. Mais elle a un quart d'heure, hein, un quart d'heure. Oh, ça va, toi. Et cette dame... Non, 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 ne me dites rien, c'est sûrement votre ravissante et fidèle compagne. C'est exactement moi. Oui, superbe créature. Sois le bienvenu parmi nous, sorcier. Viens près du feu et raconte-moi ce qu'on t'a dit sur le vaillant Capitaine Cully et sa bande d'hommes libres. Allez, assieds-toi. Tu es un autre privilégié ce soir, magicien. Mon ménestrel, le gentil Willy, était sur le point d'attiser notre ardeur en nous chantant l'une des aventures du fier Capitaine Cully et de ses hommes. Oh, Willy, mais tu vas pas encore nous chanter ça? Willy, chante-nous une vraie chanson. Une chanson sur Robin des Bois. Il n'y a pas de Robin des Bois. Robin des Bois n'est qu'un mythe. Magie, magie, fais ce que tu veux. Wally, Molly, Mandragore, Ishi, Tishi, Makina, Abracadabra, esprit de Mandela,
Magie, fais ce que tu veux. Magie, magie, fais ce que tu veux. Je me demande ce que j'ai fait. J'ai fait quelque chose. Et je me demande ce que j'ai fait. Mais qu'est-ce Magie, magie, fais ce que tu veux. À présent, les enfants, le moment est venu. Oh, regardez. Regardez. Messire, madame, je vous souhaite la bienvenue en mon domaine. Je m'appelle Capitaine Cully, celui du Verbois. Et je suis très... Robin des Bois et Marianne. Frère Tuck, c'est frère Tuck. Et Petit Jean, et Willy. Mais qu'est-ce que c'est? Ça ne peut pas être vrai. Robin des Bois est un mythe. C'est nous la réalité. La magie, c'est la magie. Mais la réalité, c'est nous. D'accord? Robin, messire des Bois, messire Petit Jean. Et Willy, mais attendez-moi. Robin, le petit Jean revient. Attendez, attendez-moi. Ça a marché. Ça a marché. J'ai dit, magie, fais ce que tu veux. Et ça a marché. Ah, c'est une fâcheuse diversion, messire sorcier. Cully, ce n'est pas un magicien des sous-bois. Je ne sais pas ce qu'il est, à vrai dire, d'ailleurs. Attache-le bien, Cully. Au petit matin, on verra ce qu'on peut faire avec un magicien qui peut appeler Robin des Bois. Ça devrait valoir un petit quelque chose, hein? Très bonne idée, on va le vendre. Et on sera tous les deux rentiers d'ici un petit mois. Allez, viens. Ça m'est égal. Ha! Le Cortolis Pasmi, Varnissen Basti, Gonti Nakrasmi, Starli Asti. Oh là là, qu'est-ce que j'ai fait? Tout. Fidélité plus grande qu'aucun homme jamais ne mérita. Je garderai au cœur la couleur de tes yeux. Quand il n'y aura plus au monde un être qui se rappellera ton nom. Il n'y a pas d'immortalité comme l'amour d'un arbre. Catastrophe, je suis fiancé à un arbre. Au secours, licorne, où es-tu? Oh, fantôme, feu follet, jamais ne t'aura cette péronnelle. Nous allons périr ensemble. Ah, tu m'as vu, dis? Tu as vu? Tu as vu ce que j'ai fait? Oui, c'était de la vraie magie. Ah ouais, elle est partie, mais j'ai réussi. Elle me tenait, mais elle est partie. Je pouvais pas la tenir. Tu nous quittes si vite, magicien? Est-ce vraiment possible? Oh. Mais où étais-tu? Mais où étais-tu? Misérable! Mais où étais-tu? Tu n'as pas le droit de lui parler comme ça. Mais je suis là maintenant. Et où étais-tu alors, il y a 20 ans? Il y a 10 ans même? Où étais-tu quand j'étais fraîche? Quand j'étais une de ces demoiselles innocentes auxquelles tu rends toujours visite? Comment oses-tu? Comment oses-tu venir à moi maintenant? Maintenant que je suis ça? C'est bien vrai que tu la vois? Tu sais vraiment qui elle est?
Oh oui, je sais vraiment qui elle est. Je l'ai attendue si longtemps. C'est la dernière licorne au monde. C'est logique que ce soit la dernière licorne qui vienne à Molly-Grou. Et tu es là. Je te pardonne. Bon, il faut qu'on parte maintenant. Je suis prête. Tu ne peux pas venir avec nous, c'est une quête. Tu crois ça? Demande-lui. Jamais. Moi, Schmendrick, le magicien, je dis non. Et prends soin de ne pas susciter le courroux d'un sourcier, de susciter le curon d'un... Fais gaffe de ne pas agacer un magicien. Si je le désire, je te transforme en grenouille. Je me tords de rire. Réfléchis. Qu'est-ce que tu pensais en faire de la dernière licorne? La mettre en cage? Ah, tu ne sais même pas où on va. Pour moi, aucune importance. Nous allons auprès du roi Agar pour trouver le taureau de feu. Eh bien, ce n'est pas la bonne direction.